السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. دوستو، آج کا درس، اس میں بات کی جائے گی بچوں کے حکم کے بارے میں۔ بچے اگر مالک نصاب ہو، بچوں کے پاس اگر مال ہو تو ان کا حکم، اور اس طرح کچھ رمضان کی برکات کے بارے میں۔ جب بچے میں روزے رکھنے کی طاقت ہو تو اس کو روزہ رکھنے کا حکم دیا جائے، جبکہ بچے کو روزے رکھنے سے کوئی ضرر نہ ہو، اور اگر ضرر ہو تو حکم نہ دیا جائے۔ Gura fuaindóre, gura fuainde zodi ruza rakónor cókti táke de óile, étton bade gura fuaindóre tá ruza rakíbolla hókum diba. Hañ, hotá óilde, fuain sáindottu duk hoctho no óribo, hóti no óribo. Zodi hóti ódde óile ruza no rakíbar hókum diya óribo. جب بچے کی عمر 10 سال کی ہو جائے تو تحمل اور برداشت کے مطابق روزہ رکھنے کے لیے تاکید کرنا چاہیے۔ اگر روزہ نہ رکھے تو نماز کی طرح سختی کرنی چاہیے، تاکہ بالغ ہونے کے بعد روزہ رکھنا دشوار نہ ہو۔ Fuain sáindor boyos zeéñtte 10 bosór ói zaibo, éñtte ítara zeddúr bordac gorí fare, e onuzayi ruza raikíbolla buli tagid don sa, yáni zetuwa raikí fare, etuwa rakát don sa. Zodi ruza no raké de óile, tóile ki nomazor moidde zeddúr sókti goitté óiye, eddúr sókti gorá zai fare. Uggwá fua nomaz foribólla zeddúr sókti gorá fore, goríbolla hoiyé, 10 bosór óile éttor moidde sókti goríbo. Kiyá? Táke baleg ónor sáñte sáñte fua íbattú nomaz foronor, ruza rakónor adot zeno fore. اگر نابالغ بچہ روزہ رکھ کر توڑ دے تو اس کی قضا رکھوانا ضروری نہیں ہے۔ اگر نماز توڑ دے تو دوبارہ پڑھانا چاہیے۔ Nabalek fuainde ruza rakónor fore adá dinot báñgi félaiye de óile, tóile kaza diya no foribó, noya areggwá ruza diya no foribó, rakí diya no foribó. Ar nomaz zodi báñgi félaiye de óile, éttor moidde kaza diya foribó, arekbar dui rakát forai lowa foribó. 7 برس کی عمر میں نماز اور روزہ کا حکم کیا جائے اور 10 سال کی عمر میں نماز، مار کر نماز روزہ کا پابند بنایا جائے۔ 7 bosór umoror moidde ruza edde nomazor hókum don sa. Ar 10 bosór óile éttor moidde nomazolla, ruzalla maron sa. رمضان میں بچوں سے تحصیل علم کی محنت کم لی جائے، روزہ، نماز اور تلاوت کی محنت زیادہ۔ Romzanor moidde fuain sáindottú, fuain sáindottu tará elóm hásil gorónor ham bec no lon sa. روزہ، نماز اور تلاوت کی محنت زیادہ لی جائے تاکہ بچہ متقی اور پرہیزگار بنے۔ Nomaz, ruza rakónor, Kuran telawot gorónor ham beci beci lon sa, táke fua íba to bosór tiya to elóm foribar cúzuk óibo. Hañ, Romzan macor moidde eddúr ebadot gorónor duara fuain sáindottu tokwa foida óit fare. بچہ مالک نصاب اور بالغ ہے۔ Fua malik nisab, yani nisab foriman tiya foicá asé, ar aró balek. اگر بچہ مالک نصاب ہے اور اس کا ولی اس کی طرف سے صدقہ فطر ادا نہ کرے، تو اس بچے پر بالغ ہونے کے بعد اپنا صدقہ فطر ادا کرنا واجب، ضروری ہے۔ Zodi honó uggwá fua malik nisab ó, íbar garjene Sódka fitr ada no goré. Tóile fua íballa oinno baleg ónor fore nizor sódka fitr nizor torfóttu adai gorón zoruri. بچے کو چبا کر کھلانا، fuain sáindore hána sabaiyóre hábon. روزہ دار عورت کے لیے بلا ضرورت اپنے منہ سے کوئی چیز چبانا، چبا کر چھوٹے بچے کو کھلانا مکروہ ہے۔ Ruza raikké maiyafuaindólla honókkan zorurot sára nizor mukór maze honókkan jinis diyóre gura fuaindóre sabai hábar nan, ino mokruh, Allah subhanahu wa taala nafosón goijjé. البتہ اگر اس کی ضرورت اور مجبوری ہو تو مکروہ نہیں۔ Fuar zorurot ba mojburi óile tor maze kino zoruri no. Mokruh no, yani sabaiyóre hábai fare. اگر کسی نے لقمہ دوسرے کو کھلانے کے لیے چبایا، پھر اس کو نگل گیا، تو کفارہ لازم نہیں ہوگا، صرف قضا واجب ہوگا۔ Hána ar zonoré sabai hábai dito, ar deçe norom goijjé, deçe kore goli giyé. Eén óile hoódde ruza báñgibo né? Hoódde ruza no báñgibo. Eçé hoódde ruza no báñgibo, há. Ki? Kaffara lazim óibo, kaza gorí diya foribó. Ruza to báñgi zaibo, kaza, sirif kaza gorí diya foribó, kaffara diya no foribó, 60 ruza dóri diya no foribó. بدنصیب۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ رمضان کے قریب فرمایا کہ رمضان کا مہینہ آ گیا جو بڑی برکت والا ہے، حق تعالیٰ شانہ اس میں تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں اور اپنی رحمت خاصہ نازل فرماتے ہیں، خطاؤں کو معاف فرماتے ہیں اور دعا کو قبول کرتے ہیں، تمہارے تنافس کو دیکھتے ہیں، یعنی عبادت میں ایک دوسرے کو آگے بڑھنے کو دیکھتے ہیں اور ملائکہ سے فخر کرتے ہیں۔ بس اللہ کو اپنی نیکی دکھاؤ۔ ہر بدقسمت، بدنصیب ہے وہ شخص جو اس مہینے میں بھی اللہ کی رحمت سے محروم رہ گیا ہو، رہ جائے۔ Hozrote Ubada bin Samit roziyallahu taala anhu ttu uggwá lamba hádis, er modde Romzanor korib aiyonor befare, Romzan dháki aiccé de yíanor befare Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ercad formaiyé de ki beci boro borkotta mac, beci cán cókot ola mac, beci mubarok mac aiyér. Allah subhanahu wa taala bonda ókkolor torof beci tawajju de, ze macor modde Allar hás rahmot nazil ó, to guná hata ókkolore maf gorí de, dua kobul gore, ar ebadotor modde ekzon arekzonor loi zita ziti ziyán asé yían sa Allah subhanahu wa taala malaika ókkolor samne inore boyan gore, fakhor gorí gore. To Rosulullah sallallahu alaihi wasallam are hotá hoiyé de ki, beci bodnosib, bodfura kuailla manúic ziba Romzan lak fanor fore Romzanor rahmotottú mahrum giyé. Endilla Hozrote بڑھاپے کی وجہ سے روزہ پر قادر نہیں۔ اگر کوئی مرد یا عورت بڑھاپے یا دائم المریض ہونے کی وجہ سے رمضان کا روزہ رکھنے پر قادر نہیں اور مستقبل میں بھی قادر ہونے کی کوئی امید نہیں، اور صحت کی بھی امید نہیں، تو ہر روزے کے بدلے میں تقریباً 2 کلو گندم یا اس کی قیمت فدیہ میں دے سکتا ہے، لیکن اس کے بعد اگر کوئی صحت یاب ہو گیا تو دوبارہ قضا کرنا ضروری ہے۔ Honó uggwá manúic morotfua maiyafua burá ói giyói, biyaram, endilla biyaram, ze biyaram bála no, lamba biyaram soler. Romzanor ruza rakanor uore kudorot no raké, cókti no raké, tóile mustakbolor moidde kader bála ónor zodi ummid no táke de óile, ba sehetor acá gorá no za de óile, tóile manúic íbar torfóttu ki goríba? Tóile e burá inor torfóttu 2 kiló gundum. E bái inor ki? Gundum óile athá. Toh bái inor somoforiman borabor kimot adai goríba. Zodi yar fore bála ói zargói de óile, biyaramma bála ói zargói de óile, tóile ruza ín kaza gorí don zoruri óibo. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان مسائل کے مطابق، قرآن حدیث کے مطابق چلنے کی توفیق دے اور اس پر عمل کرنے کے لیے ہمت بھی دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔